بكل قوة سيد رئيس الجمهورية. شكرا لكم. بالنسبة للإنتاج الوطني، شركات ولا القطاع اللي فيه تغطية كاملة لحاجيات الوطن تسجلوا لنا المؤسسات باش نرخصوا لهم تصدير نحو إفريقيا، ميم دون لو كادر دو تروك، الغلم مع الزيوت تاع السيارات ولا مع هذه ولا مي فو با سترومبي. الحاجة اللي نحتاجوها احنا وأصلها عملة صعبة، التصدير تاعها يكون يعني بالتقدير باش ما نخلقش خلل في التوازن تاعنا تاع بين الانتاج والاستهلاك المحلي والاستيراد. مي فات لو ترافاي تو سويت باسكو سنة 24 ان شاء الله باش نفتح فيها القائمة نتاع الاتروك مع النيجر مع موريتانيا ومع المالي ان شاء الله. Il faut, non, mais il faudrait avoir des chiffres exacts, pas de l'approximation. Inch'Allah. D'accord. Quand on est allé vers la construction de l'usine, c'est pour lancer l'industrie mécanique. On est sur la bonne voie. Très grande confiance en nos amis, nos partenaires italiens, premièrement. Deuxièmement, l'industrie mécanique doit tirer l'Algérie vers le haut du point de vue industriel. Absolument. Donc il ne s'agit pas uniquement de consommer des voitures. Oui, d'accord. Il faut qu'on participe à la fabrication de ces véhicules-là et renforcer le tissu industriel du pays, qui est en train de se renforcer, alhamdoulilah. On a vu, il y a beaucoup d'opérateurs Tana qui ont pris l'initiative, qui transforment ce qu'on dit en réalité industrielle.